Dari Babang Put. Babang Put namo itu? Bang Putra. Oh, Bang Putra. Putra. Papanjang lagu iko sampai ka mana ka kunjainyo, eh? Sakik-sakik kan Babang Put di ujuang pantun. Babang Put. Kasih lai, onde mak sayang pun lai. Tak untuang onde mak ka dipangakan, ka dipangakan harimau sago makan ka datang. Oh, oh. Dari Harimau Sago, lah patuik mohon izin baliak pulang, sabab SMS angek dari Ramoi gilo batubi-tubi juo masuak ka HP-nyo keceknyo. Lah mulai dak tanang duduak di siko. Siriang jo lagu iko dulu satapak, kudian rekan-rekan agak satumik namun kekeknyo samo sajo. Tarimo kasih Harimau Gunuang Sago. Kami lapeh jo ati suci muko nan janiah, salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut. Dari Bang Putra masih diperpanjang. Bang Putra mani ka ujuang tabunyo, eh. Lah ka pagi baru basumangaik inyo. Dari sanjo tadi antok-antok sajo. Iyo, dari balakang lah masuak Bang Putra tu. Lah biaso Bang Putra. Lanjut. Ode Bang Putra elok mari duduak. Agak di balakang sajo tu duduaknyo. Elok kamari, oi, basanang baa. bangko. Ai kok namuah Bang Putra mela jo angku. Saruaso nan kanduang lah bamintuo lah, Bang Putra lah tingga kito di Saruaso. Adi batang selo mak di paginyo. Dari minantu indak jadi, mangkonyo rintang duduak di nan kalam manjauah-jauah samalam kini, hati taibo, nampak apak tabayang anaknyo, keceknyo. Lanjut. Ai Bang Putra lai indak ka Pagaruyuang, tapi ka Saruaso jo angku nan beko. Iyolah kami, iyolah kami, ibu badendang. Indah Jasmine, Indah Jasmine bamintak lagu. Kok indak lansuang, eh Putra, bakasiah sayang. Agak dunsanak, eh Putra, weh apak dulu. Kok namuah Bang Putra mela jo angku, bia angku nan nak payah cari balanjo. Usahlah, eh, Bang Putra bahati ragu. Angku mintak lah banyak mak sarikatnyo. Sarikat indak banyak tinggai, indak banyak pulo. Oh, ayo, Mimi. Papanjang lagu iko dari Abang Putra. Kalau ciko agak genyo malam kini, lah raso di bibia, tapi cawan dek Abang Putra keceknyo. Kulek-kulek Bang Putra caliak tukang oyak badendang keceknyo. Ai kok buliah Bang Putra lah pintak jo pinto. Duduak baalah Bang Putra mela kamari. Ai kok sampai Bang Putra lah niaik pinto. Barakasan memang di dalam hati, bialah angku nan payah mak mancari pitih. Bang Putra di rumah sajo laloknyo, rokok angku nan ai mambalikannyo. Ndak malah kalau situ. Kito liek pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang, wakatu kito ndak ka lamo, samantaro lagu kito masih ado. Dari tentara Vietnam yang sudah kenai pecat, keceknyo. Apa lagunya? Iya. Tentara Vietnam yang lah kenai pecat. Lah pulang. Lah pulang nyo. Ma pulang. Tadi Bang Ricel lah pulang, lah pulang lo, masih ado di siko. Jo lagunyo Baburu Kondiak. Buah siambuang ambuang di batang taratai, daripado bamanuang rancak pulang lai, bai tentara Vietnam. Mintak lagu Cik Uni Cantik. Deh, tahu sajo tentara Vietnam kalau Uni cantik, yo. Jo lagunyo Baburu Kondiak, Baburu Ciliang ka diko juo. Sampai ka mano ka gunjainyo dari tentara Vietnam. Apo, nampak Uni cantik di siko aja. Oi, baburu-buru ya udah, main-main tak malam. Lupa-lupa ya wede. Sampai kampuang nan manyalak pulo. Mancaliak rumah bakubang. Sampai kampuang nan manyalak pulo. Oi, duduaklah Bang Putra di nan arek. Oi, dek tentara bak iko lagunyo. Kalau lah samuik, oi, salah pirek. Tibo di bangkai maangguak sajo. Kalau lupak Putra lah salah pirek. Tibo di bangkai maangguak sajo. Pakai udah denai lakar, iyo bacando karek-karek. Udah saibarat urang paburu, bakaca lai ka bangkai indah. Udah ibarat urang paburu, bakaca lai ka bangkai indah. Batanang-tananglah mandanga, baburu babi lako lagunyo. Dek arok udah buruan datang, iyo tasonsong di kabiak ruko. Dek arok udah buruan datang, iyo tasonsong di kabiak ruko. Agiahlah ambo tanggak saketek, untuak mangalang jalan masuak. Agiahlah ambo tanggak saketek, untuak mangalang jalan masuak. Dari sia mandapek pirek, mancigak turinyo ka jaduo. Dari sia ko dapek pirek, mancigak turinyo ka jaduo.